khuôn quan linh sĩ ꞌi ơi. Dọn nau song sam siêu lê khảu khiêu vàng Bình Tông. Dọn au ꞌvạy song sam siêu pang khảu khiêu ngân Bình Tây ꞌi ơi. Lê ꞌmưa ꞌmá pắt cau ꞌvạy. ꞌMưa nẳng ꞌvạy, pắt cau ꞌvạy. Phiêu bốc ꞌmưa căn ꞌnọk chua tong. Phiêu hương ꞌva căn đoàn chua Tây ꞌi ơi, ꞌhặc pay ꞌmá. ꞌCọ nau ꞌmắn ang ꞌmắn la, ꞌcọ lăng ꞌmá pắt ꞌcọ ꞌpưa nẳng ꞌvạy đao bình cất cửa tên nặc. Ơi bơng lăng tăn ꞌmá, ơi khen mê khen pơ. Sai ꞌcọ tên tơi bơng nả tăn nả bình nặc. Trong cai nhục ꞌva sing ꞌva ôi ơi. ꞌVa ôi khỏi ta li. Khuôn quan kẻo lia lia dóng dai ơi. Au en bơi tông bơi ꞌcọ sắm, bơi băm dít khảu đăm, en bơi tông sắm. Nẳng lốc kiêu cai tóc cai tăn nả bình. Tăn nẳng ơi, khong tóc khong tăn ꞌmá ơi. Lốc kiêu tăn ꞌmá ác si pang. Khuôn nẳng tăn đưa săn xế lê. Lốc kiêu lăng lốc cơ bắc tăn bình. Khuôn nẳng lốc kiêu đông cơ tay lăng tăn ꞌmá ơi. Cơ bắc lốc kiêu tăn bình ꞌmá nhà vua lăng. Cơ đông cơ tay, khuôn nẳng tăn bình quyền sến tay ơi. Lốc kiêu tăn ꞌmá lek ꞌmá la khang. Chả chỉ lốc kiêu tăn ꞌmá lek rep tang. Khuôn nẳng tăn ꞌmá khang rep lô ơi. ꞌMá lek rep lô pay lai mương. ꞌMá khang rep tang pay lai khong lăng lai khoai ơi. ꞌMá lek rep lô pay lai khai vui chân. ꞌMá khang rep tang pay lai khong vui qua ơi. Lốc kiêu khai tóc khai tăn bình. Khuôn nẳng khong tóc khong tăn ꞌmá ơi. Chào em Long Lâm nha, chào con. Lốc kiêu tăn ꞌmá ác si pang. Khuôn nẳng tăn lửa săn xế lê ơi. Xế au ꞌmưa thiêu lê hung quan. Xế au ꞌmưa thiêu pang hứ ơi. Lạnh lắm cũng phải làm chị ơi. Nẳng xế au ꞌmưa thiêu lê hung sang. Xế au ꞌmưa thiêu pang lý ơi. Xế au song sam ꞌmưa thiêu lê khăn tang. Xế au ꞌmưa thiêu pang khăn lô ơi. Thiêu lê ꞌmưa khăn khai tông sao. Thiêu pang ꞌmưa linh chang tông an ơi. Thiêu lê ꞌmưa khăn khai kiu mau. Thiêu pang ꞌmưa linh chang kiu khay ơi. Kiu khay lan bó khó hung sang. Lạnh đã nhất phải làm gì ơi. Thiêu nươm hầu, thiêu nam hầu pa đã nhét số ơi. Cau bươn lăng lên khốp ơi. Kiu ꞌmưa nẳng ăn chép tí than, kiu ꞌmưa nẳng ăn mạn tí đảy. Ăn bốc bình ꞌmắn tăn sôi khay. Ăn ꞌmắn khay đảy đảy sôi pha ơi. Xế au ꞌmưa thiêu lê câu an. Xế au song sam ꞌmưa thiêu pang khâu ꞌmá át ơi. Chào chị Phương Hương nhé, trưởng. Cô vì ꞌmưa bớc chị tông bình. Phu khăn ꞌmưa bớc cha tông ꞌmá ơi. Phu bia nẳng lăng ꞌmá tông bình. Phu khăn nẳng lăng lưa tông ꞌmá ơi. Tông au ki ꞌmá ác si pang. Chào bạn Đông nhé. Tơn mau ki lưa săn xế lê ơi. Xế lê khăn tông ngày vai trà lăng. Đi làm ở nhà thằng Đức đấy. Xế pang khăn tông mà vai lô ốp ơi. Làm ở nhà. Nhà bà, nhà cái Vân đấy. Kinh chu xế lê khảu tông hãy kinh sai. Inh quan sể pang khảu tỏng nả khín sau ơi. Inh mà khảu khín sau đa la qua lắc. Inh quan khảu khín tai lăng đa rồi ơi yak. Mà ác khai tốc khai sể pang. Cớ san tang tốc tang sể lê ơi yak. Sể lê khăn tông hảy mê pha lắc. Sể pang khăn tông na la la ê lốc ê tao ơi yak. Sai mưa các con quan đinh sĩ ơi yak. Tang căn tông tông hảy khen pha lắc. Tang căn tông tông na khen tao ơi. Khen nao năng mê tao mùa đông yak. Khen nao mưa mê pha lắc ô tơ yak. Vâng, em cảm ơn chị nhé, chị mùa chế lên ạ. Khen nao năng mê tao khôn ngoan yak. Khen nao mê pha mùa đông lăng khôn khéo ơi yak. Mê tao khôn khéo mà đông khắm mày đa lăng. Mê pha khôn ngoan mà đông cả mấy dên ơi. Vâng. Mê tao đông khá thải cho nghiêm mặt. Ô, mình quên rồi à? Lao ốt. Mê khá đông khá thải cho cha ác ơi. Thế lao ốt. Con quan đinh sĩ cùng khen tao đa qua lắc. Mà bài ăn tăng tô khẩu, bài ăn tăng tô khẩu. Cùng khen pha đa rồi ơi yak. Xéo mê tao kham khân khai tông na lắc. Xéo mê pha kham khân mương tông hảy ơi yak. Mê tao khân tông hảy đa qua lắc. Mê pha khân tông na đa rồi ơi yak. Các bác kiếm được. Khai tốc khai sể pang. San tăng tốc tăng sể lê yak. Sể lê kham khân khai thông luông. Sể pang kham khân mương thông quang ơi. Sể lê khân cô lung bơ ta áp ơi. Sể pang khân cô bát bơ bàn. Sể lê khân cốc lung hú bàn ơi. Sể pang khảu cô ngàn hú son. Sể lê lăng ơi khảu nhà mòn thố tỉ ơi. Thố tỉ ru hô vắt ta son. Con son mơ hô vắt ta sư ơi. Thố tỉ ru tinh khuôn kháo sạc ơi. Dệt lắm chị. Con sao ru tinh phá kháo a sơ. Lô khiêu bắt chồng thấy vây con xa lắc. Con nam mặt chồng thấy bóng bảy bóng ba là chào nam chào thầy chủ nhà. Thô tỉ cung khẩu mà đa danh. Lô khiêu cung biêu bóp khẩu cuông. Con nam biêu hương và khẩu đô. Sể lê tơi bố nội than kinh nắc. Sể pang tơi đơn đồng than áp ơi. Sể lê khảu bài cát tăm boi. Sể pang khảu bài sỏi tam tư. Lọt mơ khảu nhã sưng đuôn lao. Lọt mơ tơi thẹk cảo na chau. Ui, lăn hết hô bắt bài. Tơi linh chau cốc ngàn na chau lăm hô bắt bạ. Nong mã tương khâu khải ngô quân nắc. Giải tay các đinh cờ đô mã. Lục kiêu đồng mà chưa cho các bánh mà thảo an nắc. Còn nam đồng ban chưa cho các bánh bàn thảo bánh ơi. Hôm nay thầy chủ đi làm hay ở nhà thầy? Lục kiêu nhang đông mà biển Đông nắc. Còn nam nhang đô lửa biển Bắc. Lục kiêu nhang đông mà ngoài đinh nắc. Con nam nhang đông bình ngoài tang. Lục kiêu nhang đông mà nọ tu. Con nam nhang đô lửa nọ bên nơi. Vâng, cháu cảm ơn thầy nha, cháu chúc thầy có nhiều lộc. Dù tới phú hòa thô công. Con chào thầy chủ nha, chào thầy. Tây tu thong phá ơi, tô công ta canh cử đôi bên, hai đôi bên đã ta âm ơi, niềm bình cầm trôi ngăn kẽ ta âm ơi, niềm bình cầm trôi vàng pet sân ơi, pet vàng mà nông nắng mà lô, pet vàng mà sân. Dạ, tôi nên giết ở nhà là tốt thế. Kẻ tam quạt bay pang. Thì nè, mi lộc hàm lai nông ơi. Bay au lệ à lục lan. Pet mà sân nông pet mà. Bay au pang lục bò ơi. Bay au mưa siêu lệ mùa đông. Bay au mưa siêu pang ét ngô tơi. Ét ngô tip y chính sự là người ya. Tôi nằm đây văn này sốc khinh văn nà sự lắc. Văn này là người ya lắc một tay ya tip y chính sự văn sốc lắm văn này y ơi ya sang tay ya. Sang tay bơ đen tay tôi nắc về nông. Thứng nắc pú quay ma đen tay tôi nắc về. Bơ đen tôi cặp để tôi nắc nắc mình khá lại luôn lại nắc nắc. Lục hiếu sai quần mơ con nằm sai linh ơi. Sai mơ các quân quản linh sĩ ơi. Tang cân nong tơi phú bay a pang. Tang cân nong ngai vàng bay lê. Bay mưa nắng tam pọc hương xa ơi. Bay mưa nắng câu phú à hương sinh. Bay mưa nắng cô xa là lết linh. Tiếng chỉ vắng mắn khá cây, ở thông thường là cây mà lòng. Bay lòng cây hương sinh liệt tam mây. Bay lòng năm tên tí à dài vàng. Bay mưa năm sen tàu dài đi ơi hắc. Ông lăn bàn ông mày hăng. Sang au ra bản cầu bơ đư. Ủa, thế cân này lo. Bay mơ phần cây cô phát tình. Bay mơ pô cây kiếm phát lai phát chơ ưng ư. Chẳng bị mệt bát cầu áo bơ nữ. Bay lòng lăng bay ya pang phai bay ya xa lắc. Mẹ chào con nha, làm việc theo dòng bay mưa năng pang pha bay sét đây ya. Sét mưa năng hóc số cho nghiêm nắc. Sét mưa năng hóc tiền cho xa người ya. Sét mưa năng ăn pinh lan va lắc. Sa mưa năng ăn mau lăn bọc người ya. Chính sự lăn bọc khó hùng giang. Bác ăn đen các con. Bác ăn đen. Ăn đen các con, ăn đen các con. Bé thu tài thu khăn, bé thu tài thu khăn, ăn đen các con. Anh Đồng con ơi. Anh Đồng và anh Hậu nữa, nhưng mà anh Hậu tối hôm qua đi làm về chưa được ngủ, rét lắm không đi được. Lớp bạn thử cái bệnh. Tao ấy. Chào con, thầy tí con về đến nhà chưa con ơi? Hôm nay đường hôm 10 cái đi chả bon lắm à? Sét ăn pinh đảy mà lắc. Sa ăn mau đảy yộc hảư tô va ăn cúp câu đen, ăn tiêu câu đen, bắc păn ăn thu tàu thu khẩn, bơ đi thêm tiếp khẩu nha măn pơm đi bánh úc. Anh Đồng. Mà già lô ăn lô phải bon lai mi. Khảu phải nơn ở đây bảo ăn lô đây pay mi. Mưa năng chu a mi cu chính chắc giang. Chu a mi pang chính chắc gì. Ơi, cô gái ai cắt nọc thử qua vậy. Mưa năng pang phá y câu a an nắc. Chao lụ đe khăn khảu pay lơn tơ cang. Chao em biak. Pay lông pết lau a lông. Pay lông chôm lau đao ơi. Pay lông páo lau an. Té vẹ bốt pên cao tốc ni. Cắp năn ha pên năn khả khô chính cắp để khai ô con à. Anh em ạ. Bốt ngắm cao tốc ni đảy là mi tạc lụ là đảy lé lụ con à. Pay lông cô cầu san, pay lông a bản hồ mò gầy. Yêu kin đua. Pay lông ngân xin bạc vàng bạc xin cân, chưng huệ mà ngà ngà. Pay lông cô kim ngân xin phản ơi. Pay bưa năng sư phước lông khen nặc. Pay ngưa ki sư kheo sư đen lông đô ơi ơi. Pay bưa lăng hanh tai thầy thần nặc. Vẹ pay lông cô hanh nhân thấy a ăn ơi. Pay bưa năng hanh tai pay a tang nặc. Pay bưa năng báu năng thấy minh ơi. Pay lông cốc khảu ăn ơi. Pay lông vạn chê chạy. Pay bưa năng tứ phô ốc lên a phà lắc. Pay bưa năng tứ đà lên o mơi. Pay lông kỉ kho vàng kho bạc quan a sinh. Pay bưa kỉ kho kim kho ngân ba đi. Kho vàng mưa khân khải đủ sao. Kho kim kho ngân mưa nam tảo dài hà ăn ơi. Ông mà khỏi ăn lộc phố 10 sẽ vèo khăn mi con ơi. Ra khỏi cái đường hôm 10, cái cao tốc kia có cần gọi viết từ đấy về không? Chào bác Sài nhá. Pay bưa năng ai thong câu vàng ba la sinh nhạc. Pay bưa thong câu kim câu ngân ba đê ơi. Câu vàng mưa khân khai tiếp đàng, chào bác Vĩ Sài. Câu kim câu ngân mưa linh trang tiếp sô ơi. Tiếp mưa năng câu vàng khân đà lắc. Tiếp mưa năng câu kim câu ngân khân măn ơi. Mưa lăng ơi ya, pay mưa năng phai cháy đón đà khuăn nặc. Pay mưa năng phai đắm đón vi ơi. Đón vi ao tư lục lên đủ bước. Đón khăn ao tư năng lên nữ ơi. Đón vi mưa hóc số cho là nghiêm. Đón khăn mưa hóc tiền cho sang ơi. Pay lông khai bấm ma pang. Pay lông tang bấm lê ơi. Pay mưa năng thong phân cây cô ơi. Pay mưa năng thong pô cây xe. Thong phân cây cô này khăn lê. Thong phân mưa cây theng khăn ác ơi. Pay mưa lăng ơi đai lê thu a bù. Pay mưa nhăng đai su pết kê bơ. Pay mưa năng thu mù tai cang. Pay mưa năng thang mù tai lên ơi. Chào em Long Toàn nha. Chào em Mỹ Liên. Chào chị Sanh. Pay lông cô cai là quan nặc. Pay lông bấm cái trên ơi. Pay mưa kỉ căn quỷ du thên. Pay mưa kỉ căn lòi du phá ơi. Năng pay mưa năng ơi ya, quan ngô kỉ sung ma lắc. Pay mưa căn ngô lòi sung khảu ơi. Pay mưa kỉ căn khek ti tang. Pay mưa kỉ căn sương ti lô du ti sung ma lắc. Căn khek mưa căn sương sung khảu ơi. Mưa năng kỉ lăn bóc hông quan nặc. Song lăn va hông hó ơi. Bà Sinh bảo vậy hôm nay chờ mãi 3 giờ không thấy lên này bà Sinh ơi. Au ꞌmắn lông cốc cau ꞌhại lăng, ꞌmắn nẳng tĭng đi kin cay đi ca. Thêm au cay ꞌmá ꞌmắn lông nẳng tĭng đi kin ꞌnị, nẳng tải cốc cau kin lăng. Ngồi dưới gốc cái hang miệng chờ sung à. ꞌMí ngại ơ ꞌnọng ơi, kin ꞌtú cay, chung ꞌtú cay nháp lai ꞌnị hả ꞌva, nháp lai ca, pên hả ꞌva nháp ꞌnị. Hả ꞌva ꞌnị. Pay ꞌmưa lăng ơi, kỉ căn cay tong nả lăng. Pay ꞌmưa kỉ căn ca tong ꞌngai, căn then cau sung ꞌmá lăng. Căn ꞌmưa lăng bẹc sa sung khảu ơi, vâng em cảm ơn chị Sinh nhá. ꞌMưa nẳng lăn bốc ꞌmắn hông a quan nẳng. Tiêu nam hảu pa đang nhét sổ, cau bươn lăng lên khổ ꞌmưa, hăm ꞌnị hả ꞌva ꞌnị cay nháp lai ꞌnị. Lăng ơi. Thế à, bà Sinh hôm nay đón xe bị trượt à? Ô, thế bà Sinh này. Thế là không chuẩn rồi. Chào chị Hoàng Tâm. Pay ꞌmưa lăng ơi, ꞌcoi nẳng ơi. ꞌMưa lăng sa mong sếc, pay lông pé tom thử. Pay ꞌmưa sa mong sếc ꞌmưa nư. Pay ꞌmưa pé tom thử ꞌmưa phủ ơi. Pay công nả ꞌmưa then nả. Pay công then ꞌmưa phủ ơi, hom sếc hom thử ꞌmưa du ti sung ꞌmá lăng. Hom thử ꞌmưa lăn ꞌva, hông ho ꞌmắn nhét sổ ơi, cau bươn lăng lên khổ ơi. Pay ꞌmưa kỉ hăn nẳng chang nhà, là hết con sai đi. Con sai, con bốc con sai. Pay lông kỉ hăn nả chang lăng ơi. Pay ꞌmưa nẳng cốn ꞌmạy pay tang. Pay ꞌmưa nẳng mau lăng Thầy Minh. Pay ꞌmưa nẳng hốc sổ cho nghiêm mắc. Pay ꞌmưa nẳng hốc a tiền cho sáng ơi. Pay ꞌmưa lăng ơi, sam nên lăng tiêu khek sung ꞌmá lăng. Pay ꞌmưa lăng pek hô sung khảu ơi. Bơk anh ngó hông giang. Rét nè, hôm nay rét nè, nhiều tôm lắm, ăn tôm cả đêm, ố bà chị. Cái bàn về. Tón chăn nó về, chắc là tón chăn là tôm mà nó. ꞌMưa lăng ơi, tai sung sung khảu bơk anh hông giang, bơk anh hâu pa đang lăng ơi họp số ơi. 57 pi lăng lên tuổi pek hô là sung đang ꞌmưa tai sung sung mình. Lăn bốc ꞌmắn hông giang, đang năm mà trải nhét số. 33 pi lên tuổi. ꞌMưa nẳng chép ơi, pay ꞌmưa toi pa đi chang văng. Pay ꞌmưa toi pa nải chang hai. Pa đi pay lông ngại pơk khuăn. Pa nải pay lông văng pơk vi ơi. Nẳng ơi, pay ꞌmưa lăng pét thác tai tang. Pay ꞌmưa lăng pét keo tai lô ơi. Thác tai lô pay lông ngại pơk khuăn. Pét keo tai tang pay lông văng pơk vi ơi. Pơk vi nhăng du ti tang sưng. Nhăng du ꞌmướng tang sa tốc năm ta nư tốc ta ta ơi. Pơk vi ꞌmưa lăn bốc hông quan. Tiêu nam ơi hâu pa đang ꞌmắn lăng nhét số cau bươn lên khổ ơi. Pay ꞌmưa nẳng bương lăng bương lai ơi. Pay ꞌmưa nẳng bương tai bương a ta lắc. Em cứ dậy thế này thôi, còn từ từ chậm nữa là em không đi được đâu chị ạ. Chậm nữa là em lại quàng ốc. Tai ta nẳng ꞌmí khảu ꞌnụ ꞌchế tai a ꞌmá lắc. Em dạy thì ai, em chả dạy như ai. Thằng nào cũng dạy như thằng. Nhăng ꞌmí khảu ꞌnụ đeng tai đảy ơi. Tai ꞌmá phăn cay cô khảu a ꞌva lắc. Tai ꞌmá pô cay ꞌlau khảu ꞌmú ơi. bók kin ngai. Khảu mưa kỉ bu va kin lảu ơi. Hôm nay em còn định bảo Thiệp đi cùng Đồng xuống mà sợ rét lắm, sợ Thiệp không đi, em lại không bảo ấy. Nẳng ơi bai mưa nẳng chôi tẳng cắp mây. Đảy lông mà ác ta ngà vì. Đảy lông dâu cưới xa ác ơi. Bai mưa nẳng dâu mà cưới son. Dâu lộc cùng cậu non cưới áo ơi. Bai lông từng tui kẹo tui thương. Kẹo qua kỉ pi nọng lông thương. Vâng. Kẹo qua kỉ chị em thương nếp ơi. Chương của chị Lương Hương ơi, ngủ đối diện. Tang căn mi tui kẹo tai à mà. Tang căn mi hoa qua tai đảy ơi. Tai mà kỉ mà quýt mùa đông. Tai mà kỉ cảm họng lăng ơi lắp ngô tơi. Lạnh lắm chị Đức ơi, nhưng mà việc phải làm thôi. Ai, bai mưa lăng ơi ya, kỉ nước ngọt mỏi mòn. Bai mưa kỉ kẹo qua mỏi dơ ơi. Mắc mày mưa khân khải theo pang. Lảu pước nước ngọt mưa linh chang theo lê ơi. Áo quần lảu mà lông song mày theo mưa nẳng theo lê hô ngà giang. Theo mưa nẳng theo pang là hư ngọ ơi. Hư thính hứa. Hứa ổ. Theo mưa nẳng theo lê hô ngà giang. Theo mưa nẳng theo pang lý ổ ơi. Lu măn thính đi. Bây giờ măn thính hư. Bai mưa 30 tu kỉ 40 tu a kem mắc. Kem nam tao thái thi ơi. Kem thái thi ti non nắc. Bai mưa nẳng kem mỏ kem hàng nắc. Bai mưa nẳng kem nam kem nữ ơi. Bắt đầu mới đi học thôi, giỏi cái gì lắm chị ơi, bây giờ mới học ra tiếng Thổ, trước còn tiếng Tày. Từ tiếng Tày chuyển sang tiếng Thổ là nó mới khó. Mưa nẳng siêu lê mi lai mòn nẳng. Song sam siêu pang mi lai mòn lai dương ơi. Lai dương các lô kỉ u bai a đô. Lai mòn các con nam là bai lê eo ơi. Lô kỉ u bai lê na hư lê lo tang. Con nam bai pang na hư pang lo teo ơi. Lê này na lo teo tắc phăn na hư con sớm ra lệnh lắm chị ơi. Pang này na lo tang tắc son ơi. Lô kỉ u bai lê na hư lê thục vàng. Con nam bai pang na hư pang thục vị ơi. Lê này na thục vị thế gian. Pang này na thục vàng nó thế ơi. Cứ học thôi chị ơi, cứ học dần thôi, chả biết là giỏi thế nào, cứ học dần, học dần, học từ từ nó khắc được chị ạ. Lô kỉ u cũng bai lê khâu thà, con nam cũng bai pang khâu na ơi. Mưa bai lê đa qua bai pang đa dô ơi. Mưa du khai thô công khong thô ti. Thô ti nẳng ơi mơi văn du thú bát đây dô. Chào các chị nha. Không sao mơi văn du thú khổ na. Sắp bằng điểm khâu bên lũ bóc ca này, cách điểm ốc bên lũ cơn này. Ăn này tình áo này, tình thầy khẩu ăn ba lăng đi. Con nao kỉ lục bóc măn lăng ơi ya, hồng đang lục đàn măn lăng ơi ya, coi năng ơi đi ho pet tô lăng đây ăn sa tu lăng hù na. Không phải ta lạy đâu mà làm gì phải lạy như thế. Xin mời ông mà tăng học cái kiểu bắt lạy mình đi cả. Người xưa thầy của thầy nó không bảo thế. Thô ti kin năm thặc măn bóc hư păn không sao kin sa thặc măn và hư chu thặc măn bóc bưng sai tổ ma thặc măn và bưng sa tổ ốc. Ha đơn mà tịch cọp cái bán vạn cái cương chơ vương đốc thơ điểm binh luông tơi nà binh mạ tơi đinh binh quân tơi tam binh mạ khẩn long binh quân pay tiêu. Tơ lốc tiếu au song sam bơng cốc phắp con năm tiếu au si a vắc cốc say, lốc kiẻo tiếu au song sam bơng say tảo con năm tiếu au si a tảo sên say. Lốc kiẻo tiếu au song sam bơng say phắp con năm tiếu au si a vắc say sên, lốc kiẻo tiếu au song sam bơng đinh hắc con năm tiếu au si a vắc đinh keo. Tiêm au các binh mã nhà vua, binh quan nhà vàng, binh mã thượng sang, binh quan thượng bộ, binh mã sử ông, binh quan sử phung. Tiêm au các binh mã thầy cha, binh quan thầy thơ, binh mã con nam, binh quan con hiểu, binh mã sên lông, binh quan sên tay, tướng mã phục pô lô thiện chơ. Binh nhà cha ơi khảu con, binh lốc mon khảu theo, binh con năm khảu leo, kham khân khai thổ công, kham khân khong thổ tỉ sét mơ thổ tỉ au chăn công sao au chinh. Thổ tỉ mọi văn du thổ ban đảy dô du thổ pô đảy cuốn sắp hẳm điểm khảu pên lốc bốc nả cai điểm óc pên lốc khơn. Cuốn au kỉ lốc bốc hồng quan lốc lan hồng họp phết tô lăng đảy hăn xả tu lăng hổ nả ong hơ au vi mơ cụ chinh sen mơ hèn kín lẩu. Lan bốc măn nông răng răng nam chai nhiệt sổ khảu bươn lên khốp bốc nhẳng eng va pêng nhẳng say lơ. Sa păm chinh lăng non bộ êm trong đêm non bộ đẹp kín khảu bộ lông cai kín ngài bộ lông mốc kín khảu tỉ hai kín ngài tỉ thoi lơ. Mưa lăng ai tia thổ chưng mưa ngài thổ cai thổ tỉ mọi văn du thổ ban đảy dô công sao mọi văn du thổ pô hủ nả la. Sa păm điểm khảu pên lốc bốc nả cai điểm óc pên lốc khơn phết tô lăng đảy hăn sa tu lăng hủ nả. Thổ tỉ au nả phắp tặc pay nả say tặc mư nẳng chúc y kín sa nẳng ngài vàng kín đau. Kín năm nẳng chúc y chập pang kín sa nẳng ngài vàng chập lệ chập au song sam mưa siêu lệ tỉ than song sam siêu pang mưa lệ vòng. Thổ tỉ ơi vòng mà tô binh chu vòng chăn than mà các quân quan này than chinh bộ đảy lăng than lòng than lao lơ. Than lòng than lao chinh ngăn cung bộ than cai đàn pháp sên này bộ chân mà ác khảu lên xa lửa san khảu lên sét. Hao si nhẳn tô, phú si nhẳn tô, hao si nhẳn hảo, phú si nhẳn hảo, tắc hảo tô, lục bốc nì nà quan, lục lan nì nà tay nì, viên bắc mà tô, viên sổ mà tỉnh hả. Mà này dú khai thổ công, dú mương thổ tỉ, thổ tỉ, cũng mỗi bản cuốn bản, cũng sao mỗi bản cuốn cả. Cuốn bản lai cân cuốn lục lan lai thính lai thổ cuốn au kỉ lục bốc hồng quan lục lan mừng hồng hòm. Tỉ thổ tỉ ngô ai ngài vàng ngô dú vớc. Ét pi mà quá nhị khốp mà thứng tỉ dạ dường cán nì máy lếch khảu tang máy khang khảu tỉ. Hết thì mông phạm tỉ khỏi ai phạm cái khỏi dú thổ tỉ ngô nà cuốn ca dạ cheng. Mưa này ngô chinh ngăn phít say tô hết thổ say khay. Ngô chinh khai lục tô ngài khai lan tô lỏng. Mưa nẳng đàn bốc mừng hồng quan đang nằm trải nhất số khảu bướn liền khốp hạ. Khai mưa tỉ quan sương mừng quan xá đăm hăm lăn kinh. Líp tăng văn phi phăn tăng hăm. Đinh kế đinh su lăn kinh năm phắc khảu tỉ lông tang khảu tang lông sang hạ. Lục hơn mừng phất văn va xa văn con sam bướn mà nả. Hả bướn mà hứng hốc bướn mà tới máy lếch khảu tang máy khang khảu tỉ. Tôm phước khảu sắm tôm tăm khảu phạm hê hùng hùng. Phạm dú tỉ săn năng chúc ý đăm ai ngài vàng đăm dú hả. Phạm tỉ mù bốc mù vá tỉ mù bốc mừng ai tỉ ngài vàng mù vá mừng dú phạm khảu tỉ. Ngô bếp mừng ngô tay mừng ét pi mà quá nhị khốp mà hứng hả. Pi mà tới lục hơn mừng hơn khát tỉ phung hơn thúng tỉ chát tôm đác khảu teng tôm teng khảu. Ngô bếp mừng lục hơn tang ăn héc bốc phêng ăn kêng ngô chính ngô bếp mừng thất mừng tỉ sam chơng mừng sam phạm. Bốc khay chinh hăn tắc pay hả. Bốc khay sao chơng tang hăn tắc bự. Bắt tổng cứ vào sáu phạm thôi hả. Ăn ngô tay đi nà. Mưa này năng lục bốc mừng nà quan lục lan mừng nà tay lục bốc mừng păn mả lục vá mừng păn óc lục bốc mừng hồng quan. Bực anh hảu qua đang hóc sổ 58 pi liền tuổi khốp này mì khến liền này mì hạn pẹ khổ sung săn tài sung sung mình mơ pi này lê giá mơ pi nà lê thứng hà cầu. Tiêu khảu sam niên tiêu khếch pẹ khổ sung săn khảu kim lâu hả. Khảu năm mì pẹ ngân sen mì thiết khảm pi tiêu. Khảm pi nà pẹ tiêu. Cai cốn mộc cốn sai cốn may pay tang màu làng thấy mình bà để bên sông căn sinh mình bên hải bà để mình cùng sân. Păng đa lệ hứa nà. Ô, thứng khát thứng ba, ba khát thứng tấn ba để. Khăn tỉ nàn pang khăn tang nàn lệ, khai khai giả công hẳn không giả ngại đắp đại ba sinh công sinh ba để. Pi nà hả cảu ba để. Pối cốn may lòng đa, pối cốn mộc cốn sai lòng sung. Tỏ nị nà. Au lệ pay tang, au pang pay thay hả. cai pay hả, păng lê hử măn hả. Nhăng lục bốc diêu mà lục lù mừng diêu khảu chính sự lục bốc mừng hử giang. Mưa tiểu nữ hậu quá đáng mừng nhị sổ cùng 57 pi lê tội khốp này khảu khiến nên này khảu hạt khảu thăm nên tê khay pay hổ sụp thân. Cai cuốn mạy pay táng cai màu làng thấy mình hành tại pay táng màu làng thấy mình mày hả. Cuốn mộc cuốn sai ba đê cú săng păng hử tắc pay căn sinh cú săng păng hử tắc mưa nà. Cứ thiểu lê thiểu lê thôi nà. Mà này năng mi lục bốc mừng păn mà lục ba mừng păn ốc lục bốc mừng hùng giang tăng nam chai mừng nhất sổ 33 pi lên tuổi khốp này khảu khiến nên này khoản khảu thăm nên tiêu khách pẹk hổ sung thân. Lục bốc mừng khảu quan thương quan thát căn khách tỉ tàng căn thương tỉ lộ. Cai căn khách pay táng cai màu làng thấy mình mày hả. Cai thăm nên tiêu khách pẹk hổ sung thân mày hả. Cai cuốn mộc cuốn sai cai pẹk hổ pay. Mà năng lục bốc mừng păn mà lục ba mừng păn, lục bốc mừng diêu mà lục lù mừng diêu khảu chính sự lục bốc mừng lị giang tiểu nữ hậu quá đáng mừng nhất sổ cùng 31 pi lên tuổi khốp khảu khiến nên khảu hạt. Hạt tăm bẹc khảu tuế hạt tăm sượt khảu lọt hạt nặng sung hạt na sung khảu. Con mi thấy kê khảu nhà thấy đông khảu tỉ păng tai đê khăn tang păng tai păng khăn hử giá hả. Bự con tôi năng mi lệ cậu vá cậu bốc ta thong phú sĩ nhị thiếp này. Cai can thiên cậu và chính đại sự tu lục khổ lai hả. Khảu pô căm cốc mê căm pay, cai pay cổ sung săn tai sung sung mê, cai má nhung má nhang. Nhà mi lục bốc mừng păn mà lục ba mừng păn ốc lục bốc mừng hùng quan tiểu nữ tiểu nam hậu quá đáng nhất sổ cậu bươn nên khốp bốc này. Bốc chắng pa nà vá chắng kéo mình măn báng cáng măn ón hả. Pú bốc au na pú vá au mắn mày hả. Bốc này pay mơ pục lơ cai pần hô báng hàn hô kim thip 3 pi cai mơ tu. Bê cốc chấm tu dơng cốc níu bê hả. 33 pi tẻo cai bát them hả. 33 pi tẻo cai bát them, 13 pi cai bát nưng. Pú lơ si cảu cai bát nưng bốc này báng lai hả. Hảu quang măn ón lai hả. Bốc này pay kin khảu kí lơn. Sên lơn sai lơn pháp binh mạ sai kê lòng hèn binh quan lòng sai lông lòng cốn chính đảy. Cảu căn sai tông nà căn cá tông hảy căn. Bệc xa khảu mà nà. Nà cáy măn dăm dan hẳn chang măn dăm dọn. Sa păm nọn bố êm trong đêm nọn bố đẹp păn con níc. Lục hươn mừng au mai hét sảm pê pê pum pum nà ya bát này. Công phuông mừng mi cốn khai lục tông ngại khai lan tốc lảu mưa tỉ quan sướng mừng quan xã đăm hẳm hả. Đinh kê đinh su lăn kỉnh nắm phắc khảu tỉ lăm tang khảu tang lăm xác hả la giặc. Thiên tá mừng. Mốt tô bảo, ô, so ét hẹng mà, thế hả, hẹng binh sông bốc mà nhà sông ba mà tẻn sắn nhị sắn cá bố để kiến tôn hẹng pèng lảu hả. Thiên tá mừng chính bảo, ô, hét thít xây tô, hét tô xây cái hả. Cái lán bốc để kiến tôn hẹng pèng lảu chính đại hả. Nhăng mi năng lục bốc mừng păn mà lục ba mừng păng mưa tham hòm sét pét hòm thứ mê nà công nà công păn mê hả. Păng tham pảy au khét chết pảy au chăn. Nhăng lục bốc mừng păn mà lục ba mừng păn ốc lục bốc mừng hùng quan đang nam chai nhị sổ 30 pi lên tuổi. Bốc này păn mong mà ba này păn nong đảy nong cầu khai lạc mừng cô cô mừng phạ khăn đi mưa tỉ mừng bốc chơi xuân mưa văn hóa chơi môn. Chơi môn bố ai kết sông chơi xuân bố ai kết tối hả. Bạn mi mà păn bạn khăn mưa cắt cầu tiếp cầu tàu thổ khăn mê nà. Mà này thổ tỉ ngộ chắc păn này lê giá và păn này lê thôi thiếp păn păn này mặc pă khốp păn này đảy sai kê khảu nhà. Lạp ngộ thiếp nhị sai lông khảu làng sẽ lê đến nơi sẽ au song sam thiểu pang đến chốn thổ tỉ ngộ chấp au song sam thiểu lê mưa nhà song sam thiểu pang mưa phú mưa vịn. Thổ tỉ ngộ tèo khảu chúc ý khỏi ai khai vang khỏi du với hả. Ô, mình cứ làm thế này chứ mất tiếng thì ai người ta muốn nói là nói, mình cứ làm đường mình, mình làm thôi chị ơi. Không cấm được một miệng thiên hạ đâu. Mình làm dâu trăm họ thế này thì em cứ từ Bắc chí Nam, em cứ làm như thế này thôi. Mưa nắng ngày văn đi tham thiệp đặng lục minh mà đồ thi thiệp lục minh đặng mà chính người yak. Văn đi mà đôi bác can chủ, ba nạ chủ, văn khăn mà đời cổ tìm biết khăn nơi là vi ơi, chào em Triệu Tuấn nhé. Phu vi ọc thô tỉ lầm mà lầm, phu khăn ọc thô công ngày ngày ơi. Phu vi ọc thô tỉ thông a sung, phu khăn ọc thô công thông tha ơi. khân lăng mà đuổi nàng. Phủ khăn khân lăng lơ đuổi hiêu ơi. Các binh mà phủ quan, các binh quan phủ vi ơi. Con nhắm kim ngân thế. Mưa đang ơi, nhang mia cô ngân chi phung thơng kim ngân phung hư. Au păk tu bơi gọ com văn lai. Kì tu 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 mẹ lông đi ơ. Hên păk tu hên au păk tu. Nhang mia cô ngân chi phung thơng kim ngân phung hư. Phung mà ngân xin pác vang bạc xin cân kim ngân xin phạt các quan thơng mường quan xa ơi yắc. Mưa păk đinh kê mê đinh su, đinh đại thần đại thành đinh khân đinh nghê yắc. Phung mà lăng ơi ya, phi điếp mưng tăng văn phi phản tăng ngắm đăm mắm kỳ lăn nắm phắc cây tăng cân coi bất mự lòng tăng răng mư lòng au vắt. Tăng cân au mưa lăng sung nói bô hài yắc. Au mưa mưng sung lại bô bay ơi yắc. Vâng, em cảm ơn chị Hương Lương nha. Hôm nay em bảo con Hậu đi đấy, nhưng mà rét lắm, chắc hôm qua nó đi với con Tỷ về không được ngủ này. Hay là về bên khách nó lại không đi được. Này có tôi ăn con sai dáng dơ, tao đang mà khăm thải à, bọn này pet ăn nghe. Con sai nghe. Hộp zip ra khéo mét, hộp zip trái khéo mét. Cắt, cắt. Hai bà cải mình sẽ, hai bà hẹn thử mình có mẹ thầy ơ, cải đây. Hai bà hẹn thử mình có mẹ thầy ơ, cải đây. Mưa nàng ơi, coi nàng ơi, con đi thăm. Khảu cắn kết cảu cà lăng, cặp pai cà lăng, chắng hẹt tơ mưa nè. Bộ cái cà lăng. Chứ. Quan vị mà đôi bác can chủ, quan à chủ, văn khăn mà đôi cô tìm biết khăn nơi là vi ơi. Coi nàng bác đinh kê mê đinh su đinh đại thần đại thanh đinh tân bảy ngày tân ba coi mưa đường mưa xa cho quan nặc. Mà cái tang chó dòng ơi. Cái lô hư binh chủ xê pang. Cái tang hư binh quan con năm xê lê ơi. Tô pay chính en nặng phung xa lặc. Phản mà pộc chính mi lẩu ơi. Nà pộc chính mi lẩu khao thừng. Nà pộc chính mi bấm khao sinh ơi. Phủ vi lăng khăn lăng mà a cho lăng hiểm. Phủ khăn nóc tên năng lăng lửa cho chắc. Phủ vi năng lăng mà xì pang. Phủ khăn năng lăng lửa xì lê ơi. Ăn này ăn thổ ti 2-3 pi này măn bô, 2 pi măn bô au mà hết lỗ hết cà lăng bô múc xôi thì ăn pia. Tờ múc tinh ăn thổ ti này à. Ăn này. Au mà hết là mi thâu mà nè đi. Thâu bay. Mi thâu bay. Nếu bạn này ăn tỉ hơn hâu nè, lúc con nè. Khỏi mà bô bơn thi bơn hà này, bô chính theo máy móc mà hết cà lăng xôi mà này pia. Chưa, mình là lúc tắm lấy đọc bô mà hết. Pê păng phạm cá tỉ vá mà phạm cá thết mới lúc. Phạm hên phay, ăn hên phay 2 pi, 2 pi, 3 pi mà nè, để say xếp cà lăng tôm bổ với mi. Mình múc tắm vô này thêm cả bộ cái tắm chấm lẩu. Nghĩa là phạm của bay, phạm hên phay ni mơ tả lúc con. Lúc con này cũng mi thay mà thâu, thâu phạm này mình mi chếp khẩn. Ra thêm văn phúc thì nhờ thầy hẹn phải leo đi ngà. Sai mơ các con quan linh sĩ ơi. Con nau song tam thiêu lê khâu khiêu vang binh ngã tòng. Mà phải mà đi. Con nau song tam thiêu vang khâu khiêu ngân binh tay ơi. Mà phải hầu song sung vô. Chắc chắn nó đi thử lẩu thêm. Em cảm ơn, em cảm ơn chị Hương Lương nha. Phiêu bọc mơ can nó ốp chùa là tòng. Phiêu hương và can đoàn chúa Tây ơi. Đao binh cất lửa tên tới bưng lăng tân mã. Sai cứ tên tới bưng nã tân binh. Trong cái nhục bà sinh báo ôi ơi. Khỏi ta đi. Quan kẻo lia lia dóng dai ơi. Tốc kẻo khai tốc khai tăn na bi. Con năm khong tốc khong tăn na ơi. Tốc kẻo tăn na ác si pang. Con năm tăn lưa san si ni. Lê lăng kham ó khai thô công. Si pang kham ca khong thô ti. Si lê ong thô ti đa qua lăng. Mi piao nhăm, mi piao nhăm ba tao mi thêm mơ. Ama thông điệp bằng. Si pang ca thô công ta rồi ơi. Có pay chính én nhăng phung sa là chào mừng. Nơ pục phản ma chính mi lẩu ơi. Nơ pục chính mi lẩu khao ngai. Nơ pục chính mi ngai khao sinh ơi. Nó khắc tăng, là sinh ngày không non nó khắc tăng. Sắp Tết rồi mà lương nó phải tăng mà. Khắc biết đừng tăng, không lo đâu. Ti lăng chừng năm bài là cọc tám lô ơi. Không sao kinh sa ma he ra pô ta ma ta. Đô ti kinh sa ma he ra nang chi lần ơi. Các binh ma se pang. Các binh quan năng ơi se lê. Phu vi lăng mơ bơk chi tông binh. Phu khăn mơ nong em tông ma ơi. Bảo hôm nay đi hộ cùng nhau rồi, đỡ rét thì lại không đi, lại còn xem thì. Tông ngao chi ta ác si pang. Tông ngao chi lưa săn si lê. Si lê kham khăn khai tông ngao na na. Si pang kham khăn tông ngay ơi. Si lê khăn tông ngay áp khăn na. Si pang kham khăn mưa tông na áp ti ơi. Áp ti mưa tơ lục lên lan na. Áp khăn mưa tơ nam lên nữ ơi. Áp ti lăng mưa họp số cho nghiện mà. Áp khăn mưa họp tiền cho sang ơi. Áp ti tăng khăn sang lăng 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 mà theo ư pang. Phu vi mưa bơk chi tông binh. Phu khăn mưa nong em tông ma ơi. Rét đất lộc cũng phải làm lô, đất rẫy phải làm ô chị ơi. Tông ngao chi ma ác si pang. Tông ngao chi lưa săn si lê ơi. Si au mưa thiêu lê hùng a giang, si au mưa thiêu pang hư hô. Si au mưa thiêu lê hùng giang, chào con chào xin nha. Si au mưa thiêu pang đi hô ơi. Con chào dì Lả nha. Si au ơi, thong tam mưa thiêu lê khăn tang. Si au thong tam mưa thiêu pang khăn lô ơi. Con chào chị Hồng Phượng. Si lê khăn khai tông hay lăng trang phim. Si pang kham khăn mưa tông na trang keo ơi. pay lông. Sê pă cang khân chang pêng cốc máy cai ơi. Sê lê cang khân cốc máy cai thái thượng. Sê pă cang khân cốc máy lông thái xã ơi. Ôi, hai cụ tôi hạnh phúc lắm ôi chị ơi. Mà bạn ơi, hai cụ là hạnh phúc lắm, no lắm rồi. Chỗ đây là máy mới hai củ đấy. Chỗ không máy thì có một củ còn khó. Thái Nguyên cái hai củ là hạnh phúc lắm rồi. Đây là rất sốc rồi. Chăm lắm rồi đấy. Đi này thái bố phổ ốc bố à phà lặt. Cái này thái bố phà bố phơn ơi. Đi này thái căm dao tô khả ơi. Cái này thái căm pà tô teng. Đi này thái căm dao tô bạc ơi. Bạc khai tô khai liên xa. Sang dị bang tang tốc tang pay xe tơ. Ya mẹ đang làm ở Hồ Bắc. Mà thắng. Sét au ví mà păn. Con là nhảy là sét au mọi huân quăn má lê ơi. Sét đi au tơ lục lên làn. Nà vâng, mẹ cảm ơn con. Sét khăn au từ nam đến nữ ơi. Anh đi làm ở Hồ Bắc, con đi làm hay là con về nhà đây? Sét đi chừng sự bực anh ngó hùng ngã giang. Tiêu Nam hậu qua đang hót sổ ơi. Hà tịch pet bi lăng lên tôi ơi. Sét đi mưa bắn nghĩa hứa giang. Ban sân kiều như hậu qua đang đi sổ ơi. Hà tịch chết đi lăng lên tôi ơi. Con đi làm hôm nay mẹ đi làm nhà vẫn ở Bắc. Dạ, chị làm sao? Sét đi mưa lan bỏ cô ngã giang. Sét đi mưa lan bọc lì giang. Sét đi mưa lan bọc hồng giang. Kiều Nam ấy. Sét đi mưa lan bọc hồng giang. Kiều Nam hậu qua đang nhặt số. Cầu vườn đang lên khô. Mẹ cảm ơn con. Đi ơi, bỏ đây siêu lạc lòng tông hãy thái trường. Khăn ơi, bỏ đây siêu cương lòng tông mà thái xa ơi. Đi ơi, siêu lạc tông hãy lấy dăm đàn. Khăn ơi, siêu cương tông na quan trường lấy dăm gió ơi. Xác mừng tô tô tờ yêu thân. Xác mừng tô tô yêu sâu. Xác mừng tô tô tờ thục. Xác mừng dù gần đồng chứng chói ơi. Vạn địa khăn nét bay mưa khâu tuấn phúc say non nặc. Khăn nào khăn nhi tang cân bay mưa khâu hù mon say du ơi. Khăn về lăng khăn tam tang cân mưa nháp xác manh lê. Khăn nào khăn thi tang cân mưa nháp thân tay manh quê ơi. Khăn đi khăn ép nan bốc bay mưa khâu tuấn phúc đôi à. Khăn nào khăn đi làn va bay mưa khâu tuấn pha đôi mẹ ơi. Sắp păm mẹ áo khâu lông măm. Cay băn chang mê au pha lông ngôm ơi. Tản bia khăn ét khăn nhị mưa khăn sí khăn sam. Mưa sam khăn chết pek ơi. Ban bia mưa tơ lục lên lan. Ban khăn mưa tơ nam lên nư. Ban bia mưa hóc sổ cho nghiêm. Ban khăn mưa hóc piên cho sang. Ban bia mà đôi pác căn chu, căn na chu. Ban khăn mà đôi cô pên pên khăn mày là bi ơi. Cai tóc cai phu khăn bun. Không tóc không là phu bi ơi. Phu bi au tơ lục lên. Phu khăn au tơ nam lên nư ơi. Phu bi mưa hóc sổ cho nghiêm. Phu khăn mưa hóc piên cho sang ơi. Phu bi mà đôi pác căn chu, pác na chu. Phu khăn mà đôi cô tên pek khăn ai na bi ơi. Ai tóc khai phu păn. Tang tóc tang phu bi ơi. Phu bi hóc sổ năng năng mà xê pang. Phu khăn hóc tên năng năng lư xê lê ơi. Năng ơi mà a khai tóc khai xê pang. San tang tóc tang xê lê ơi. Xê lê ca tông ai tai sư. Xê pang ca tông na tai sa. Trên tay au kiếm lek tóc tang. Tay au kiếm khang tóc lô. Kiếm lek tóc mưa nhang tiêu lô tai sư. Kiếm khang say lông tóc mưa nhang tiêu tang tai sa. Kẻ cắt quan sương mừng quan sa ơi. Kẻ quan sương ọc mưa 30 đi ơi. Kẻ sương mừng ọc 40 chạy. Mừng bố đây theo mưa cắt đính mà xê pang. Mừng bố đây theo mưa cắt đính quan say lông xê lê. Xê lê ca tông ai thông tâm. Xê pang ca tăng thông thông tha ơi. A khai tóc khai xê pang. Mưa san tang tóc tang xê lê. Chào tổng kịch nha, chào em. Xê lê lăng ơi. Tang mưa lăng tông ai cốc cha lăng. Xê pang khăn tông na lúm lâu ơi. Xê lê khăn tông phау màu mèn. Xê pang mưa linh chang ô bê bê. Ô bê phó hồng giang. Cao quân lăng hứng ngõ ơi. Ô bếp chủ tinh khuôn kháo xa cơ. Ô bếp chủ tinh phá kháo xa. Dòng kiều mắt trong thấy vây con xa lăn. Dòng kiều mắt trong thấy bóng bay bóng ba lăn. Ô bếp hồng khâu mà đã rành ơi. Dòng kiều cùng điêu bó khâu tuồng. Con nam kiều hương ba khâu đôi ơi. Xê lê tơi bố nội than kinh. Xê pang tơi gần tông than áp. Xê lê khâu vai ca tâm ma bòi. Xê pang khảu bái soi tam tương. Ŏk pơ khảu nhá sương ôn lao. Ŏk pơ tơi têng cáo ná chảu. Tơi linh chảu cốc ngăn. Tơi sân chang cốc sô. Lông ma tương khảu khải ngô quân. Giải tay các binh cử đô ma ơi. Lục khiếu đông ma chữa cho các bánh ma thao an. Ăn nặng đông lan chữa cho các bánh bản thao bánh. Lục khiếu nhang đông ma biển đông. Con nam nhang đô lửa biển bắc ơi. Lục khiếu nhang đông ma ngoài đỉnh. Con nam nhang đông binh ngoài cham ơi. Lục khiếu nhang đông ma nó tu. Con nam nhang đô lửa nó bên ơi. Tu tới phủ lăng ơi tao quân linh chang ngô bếp ơi. Ngô bếp lăng ngông quan tao quân hùng họ. Ngô bếp khay tu hư thong phạ. Tao quân ta canh cử đôi bên. Dục từ thiện này. Ai đôi bên ta ta ơi, mi thấy ở tay sông cái. Ngân binh cầm trôi ngân kẹt ta. Ngân binh cầm trôi vạn kẹt sân. Kẹt tam quạt thành tâm. Kẹt tam ngân thành sạch. Kẹt tam quạt bảy bang. Kẹt tam ngân bảy lễ. Bảy âu lễ lục lan. Bảy âu pang lục bọc cái yak. Bảy âu mưa thiêu lễ mùa đông. Bảy âu mưa thiêu pang lạp ngô tây yak. Lạp ngô 12 văn tai đầy yak. Văn pốc 13 ngày tai lý. Sinh súc sinh văn sư lắc. Sinh súc a dặm văn này ơi yak. Lục bọc tăng khâu năm bộ peng yak. Lục cân mân ngân sẹn bộ thết ơi yak. Chính lăng sắp ơ thong tham mưa thiêu lễ khẩn tang yak. Thong tham mưa thiêu pang khẩn nô. Mưa thiêu lễ tông sao thiêu pang tông ngàn. Mưa thiêu lễ kiu mau yak. Mưa lăng ơi thiêu pang kiu khay. Kiu khay lăng ơi mưa lăng lăn bốc mân lăng ơi ya hông giang. Gần được một nửa chẹt. Thiêu nam mô pa đảng Việt số. Cẩu pi lăng đến khốp ơi yak. Thiêu mưa lăng ngân chếp ti tha năn mát ti đầy yak. Tân sôi thay, khay mân đầy sôi pháp ơi yak. Lăng ơi ti ra dô tô tợ thân thêm yak. Dâng can dô đơn đồng thân đi. Sắp lao dô tô thể bị minh yak. Thay lao dô đơn đồng bị tính. Sắp lao mưa thiêu lễ câu an yak. Thiêu pang mưa linh chang câu mát này. Lục kiêu sai quân mưa con nam sai linh. Sai mưa các quân quản linh sĩ. Ta căn nong tơi phủ bảy pang. Ta căn nong ngai vàng bảy lễ. Bảy mưa năng tang pọc hương xã. Bảy mưa năng câu phủ hương sinh. Bảy mưa năng câu xã liệt linh. Bảy mưa cây hương sinh. Hả? Bữa nay păng phải cái tủ bảy tủ xa mà. Cái thứ này hả, sang hết á. Hả, cái khẩu, cái thêm này không?